E whakatenatena ana te kahika o Ngāmotu, a Neil Holdom, i tētahi o ngā māngai o tana kaunihera, arā, i a Murray Chong, kia whakapāha ia mō āna kōrero whakanano i te uara o te reo Māori. I whakairi kōrero whakatoihara a Chong ki runga Pukamata e kī ana, kei te pari o te rua te reo Māori, ā, waimarie kei te ora tonu. Hei tā tētahi o te hau kāinga o Ngāmotu me neke atu i te whakapāha kia ea ai te hē. Nei rā a Ripeka Timutimu. Ehara a Dinny Moeahu i te tangata whakamā. I wish no ill will to Murray, but as a councillor, yes, yes he should step down. Ko Moeahu tētahi e whakahē ana i tēnei pōhi o te kaikaunihera a Murray Chong. Ka wero a Chong i te mana o te reo Māori me ngā pūtea tautoko a te kāwanatanga. I tāngia te pōhi nei ki runga i tōna whārangi Pukamata tūmataiti. As part of an elected member, you have to uphold to that code of conduct and you are to enrich in communications with our community. At no stage does that ever happen. E ai ki te koromatua o Ngāmotu a Neil Holdom kua kitea e rātou ngā amuamu e whā mō tēnei take. Heoi kua tono atu a ia ki a Chong ki te tuku whakapāha, ā, kua whakaae mai a Chong ki taua tono. Engari, e ai ki a Andrew Judd, te koromatua o mua o Ngāmotu, ehara ia i te ohorere ki ēnei mahi. So I think Murray's reflecting where we are as a country in the sense that some of the statements that followed Murray's comments are indicative and shows lack of knowledge, lack of understanding of our past. I tērā tau i rongo a Judd i te hunga whakahē i tōna tautoko kia whakatū tūru Māori ki te kaunihera, ā, kua huri tōna tirohanga. I understand where Murray's coming from because that's the sort of the, the place that I came from. One thing I've learned from that is you need to do some personal soul searching and some research about our colonial past. He's never been to Kura Kaupapa, he's never been to Te Wānanga o Aotearoa, he's never, I've never seen him at a hui, but he continues to portray that what we are doing isn't working as a people. E noho mua ana a Chong mō te take nei, Engari ko te whakapae a Moeahu, ākuanei ka tuku ia i tōna whakapāha. Rīpeka Timutimu, Te Karere.